Qanga inuit ataasiusarput ataatsimoorlutik. Piniarunik taava nerisassaminnik tamarmik agguassarneqartarput. Ataatsimoorneq uannut pingaaruteqartorujussuuvoq pissutigalugu ataasiugatta. Kingullertigut taanna paasiartuinnarakku qanoq isumaqartiginersoq. Aanaga kjolinik mersuuttarnikuuaa. Aanaga isumassarsiorfigalugu. Kalaallisuut suliassat imaannaanngitsuupput. Assersuutigalugu Nuilarmiut 64 tiimit nuiussornikuuakka, taava cirka 20.000 missaaniillutik. Pingaartittorujussuusarparput kalaallisuut atornissaat. Qangaaniilli atugaasoq suli ullumanna tikillugu atugaralugu. Soorlu nuannaarfinni katittoqaraangat aamma juullikkunni. Paasiartuinnarakku qanga kalaallit inooriaatimikkut, taamaammat aamma uanga kinaaninnut suliarisinnaagakkillu tulluusimaartaqaanga. Isumaqarpunga uanneereersoq suliaqarneq, mersorneq. Ingerlateqqinnissaanut aamma tunniusserusoqaanga, tassami kinaanerput aamma tammannginnissaa aamma isumagisariaqarpara. Kalaallisuugut atualeraangatta atorsinnaasarpagut. Ataatsimoorneq. Tassani oqaluttuarisaanitsinni, kinaassutsitsinni, ullumikkumut aamma atugarigatsigu. Taamaammat ataatsimoorneq pingaartittaqarput. Yeah, good boy. Uannut ingerlatinnikuupput, taava aamma ingerlateqqissavakka. Uagutsinneereerami, uummatitsinneereerami. I'm proud of it.